tá sé ionach bheith lá cliaanacht agus gá leabhar nua gá heola Warsaín ó Direan agus tar nu cha an Direannach an chuid is smúd a híal seo am lá clia sa gahar alta. Tá sé trothúil freisin comóirí ana an Direannach marall gur cáiliú trí go bliana hin im léana agus ba marallar sin a churú na leabhar seo le chéile. Ceannach go leabhar chur héanaan agur agus is eistí prós iad sin leis an Direannach nach bhfuil fáilarthab in áitir be eile. Agus rinne Frank Sewell astrachan golóir go iliocht I Iarán. Agus tá heappa go mé sin an spéisiúil inis agus muid a fécins ruúin mar tháinig muid ag gás an chainnig is minic a haon listeocht na Gaeilge go mór bhaim ar gcuoine fud an domhan a luachas a dhéantar astrachan go béirle cé go bhfuil an conceap sin bag an triblódach béidir agus is mar sin a bhíonn sé. So bei sé an spéisiúil inis fécins cén chuí a haon an Direannach I bhaim ar Windsor an domhan amachchan seo. Well, Iarú orms na danta chur in agar danta Warsaín I Iarán agus iad a aistrú agus bhór an dúchláné sin ach bhór an ónarí fásta mar tá ag léamh danta an tíraní le blianta an nuas. Dearhan, well, tá heas ag an tíolmhór gur duine den mór eile a chéad seo caite agus bhí sé deachar an ré a dhéanamh sin na céadrod agus an é sin bhí sé níos deachar a ríist na heistarthanna dhéanamh ach bhí sé tharám go mé ré danta uair le fáil ag daoine mar an ceann dearnach bhí sé fáilte na hochtadí so sin níos mó chur bhéh trocha blianú chéan agus a gas fell mór bíon ré nua de dhí chur bhéh ag gach glún a hagan hon cin so bhí sé tharám go mé an leor seán agus thug sé seans doing go bhfuil níos mó na téam amháin nó rátheama aige ceaptar go minic nach rú ag téam amháin aige an teán agus beidir an teán agus na mrá ach tá ní bhhad níos móna sin aige an bás tar chéimnithacht mór chud téama eile so fuairmid seans an rud sin a léirú in san réa a rinmuid agus in san rára a scríbhméid an leor.